Niphu angbong keso mo pen anerlo penlo, non anta memelang, dovai chodet ta memelang. Amatsi neli hem doselet ong amat hong nangkejui aphan nangbarplot. Non neli isi a-restaurant alongsi do, nanglitum aphan restaurant amokha nangpaklang-ikpo. Ladak restaurant ka-decorate kelang meso kali, angsong umbrella vekrai amat kelang meso kali. Restaurant ta dopik, laso adim kaprek kaprek a-restaurant nangpaklangthu-ikpo. Lake chat adukan lo, samosa, kachori lapen kaprek kaprek kecho ahormu dopik. Laso a-restaurant ta decorate papalang me-o, music band a-poster dopik. Lake burger pen fries a-restaurant lo. Neli non sa dukan along sa junbom lapen cricket langbom.